A veces la ciudad hace mucho ruido. Tantas prisas, tantas luces, tanta gente. Y aún así el alma se siente sola. Pero hay momentos en que Dios te llama aparte. Lejos del ruido, lejos de la carrera. Para hablar contigo en silencio, hazle espacio al Señor. En tu casa, en tu aposento, o en lo alto del monte. Aléjate un poco de la ciudad, de sus luces y su afán, donde todo corre a prisa y nadie sabe descansar. Busca un campo, busca el viento, busca un cielo para mirar. Haz tu casa con tus manos y deja a Cristo allá habitar. Vete al campo